A tiko saka na tikotiko mai Kubuna, vosa na gone turaga na Vunivalu na Tui Kaba. Ni sa nokonoko, vosa na gone turaga na Ratu Rara Nakelo, vosa na gone turaga, gone turaga bale na Tui Nakelo. Ni tiko saka na lewe ni bose ni yasana. Tiko saka na turaga kei na marama. Ni sa bula vinaka saka. Au marautaka saka vakalevu niu sa yaco tale mai na noda vanua. Au marau vakalevu sara niu mai tiko saka na mataka ni siga nikua, meu mai dolava saka tiko na nodatou bose ni yasana vakaturaga. Ni rogoca saka tiko na veitalanoa ni se qai suka saka mai Lodoni ena noa, ena nodra bose na iliuliu ni veimatanitu era qali saka e Peritania. Me vaka ni se qai labati Viti saka ga na cagi o Josi kei Keni. Ia, mositi au sara vakalevu ni sega ni mani vakacavara na noqu veisiko vei ira na vakaleqai na cagi kei na waluvu. Ia sa tiko saka na noqu itavi vakaliuliu ni matanitu o Viti meu lai tiko ena bose oqo mai Lodoni. Vakabibi ena kena rogoci na domoda e vuravura kei na kena vunautaki na bibi ni kena valuti na draki veisau. Dua saka na veitalanoa e levu era taura saka tiko vakamamada ena siga saka nikua. O vuravura e dodonu me rogoca na revurevu e vakayacora saka na cagilaba, na nodra mai vakaleqai na bula ni lewe ni vanua kei na vakacaca levu era sotava tiko na noda lewe ni vanua e Viti. E dodonu mera kila na revurevu ni cagilaba eda sotava baleta ni sa ra tukuna oti na kena dau ni mataqali cagilaba me vata kei Evan, o Winston, o Josi kei Keni. Ni na qai kaukauwa cake sara na veicagilaba ena tarai keda tiko mai ena veisiga ni mataka. Ke sega ni da cakacaka vata na lewai vuravura me vakalailaitaki na kasigaga a vakavuna saka tiko na veisau ni draki. E dina ni da sa sasabai rawa tiko ena vuku ni cagilaba e sa matata saka tiko mai ena ivola tukutuku ni kena kaukauwa ena toso cake saka tiko ga. Oqo na vuna e dodonu mera rogoca kina na veimatanitu na leqa eda sotava tiko. Sa dodonu mera vakalailaitaka na kena cevuraki na cagi e vakavuna na vakacaca ena maliwa lala. Ia mai Lodoni, au a vakamacalataka na itukutuku oqo ena 53 na matanitu ka rauta ni 2.4 na bilioni, 2.4 na bilioni, ni vosota, na kena lewe ni vanua. E Lodoni, ni na rogoca saka tale tiko ga na veitukutuku ni na lai vakacuruma kina na London Stock Exchange. Tava saka kina na noda green bond na lewe ni vanua o Viti. Qo e sevu saka tiko ni matanitu me vakataki Viti. Ena vakavure ilavo saka na veitalanoa oqo. Na ilavo ena rawa ni vukea vakalevu na kena valuti na draki veisau. Vakabibi ena nodatou yasana. Sa rawa ni da na vukei ena tara ni bai ni ua me vaka vakayacori saka tiko mai Kumi. Na tokitaki ni koro ena tubu ni wai se na vakadrodroi ni wai savasava ena gauna ni waluvu. Na noqu itutu sara vakaliuliu ni draki veisau e vuravura e dolava saka na matanikatuba ni veivuke e Viti. E cakacaka vakasaka oqo na yavu ni veiqaravi e sasagai saka tiko na veiliutaki maqosa kei na dodonu mo ni vasulumi saka kina na lewe ni bose ena yasana o Tailevu. Sega saka ni dodonu mo ni rai ga ena dua na gauna lekaleka mai qo. Sa dodonu mo na ituvatuva ka ena vuku ni veiyabaki sa tu e matada, me ra vakarautaki saka kina na noda lewe ni vanua. Na noda lai vakaitavi ena veimatabose lelevu, da lai vakamacalataka na yaloqaqa ni lewe ni vanua ena vuku ni veika eda sa curuma rawa. Sega ni da lai lomalomani keda ena vuku ni revurevu ni draki veisau. Ena veitalanoa kece saka oqo ena sega ni guce ena matanitu na kena caka saka tiko ga na veivakatorocaketaki ena noda vanua. Me vaka na veivuke lelevu au sa bau kalougata meu mai dolava ena nodatou yasana vakaturaga. Na matanitu ena tomana tiko ga na cakacaka ni veivakatorocaketaki, vakabibi ena kena raici me ra tiko vinaka na lewe ni vanua e Viti ena kena sotavi tiko na cagilaba. Sa dodonu meda gugumatua, levu na bolebole sa tu e matada. Ena sega ni rawa meda guce ena valuti ni draki veisau e Viti ka vaka tale ga kina i vuravura. Ena taura na veiliutaki ena vakatagedegede taucoko ni veiqaravi ena itavi bibi oqo. Ena nomuni itutu vakaveiliutaki o ni sa vakadinadinataka na ivakarau ni veiliutaki e vakayacora saka tiko mai na matanitu. Sega ni qiqo na nona rai ka sega tale ga ni yaco saka kina na veivakaduiduitaki. Na matanitu saka oqo era bai levu sara na nona rai. E vakanamata ena veisiga vinaka ni mataka, vakabibi ena noda tuberi, nona tuberi na lewe ni vanua meda tamata qaqa ena veitagede kece sara ni bula. Ni rogoca saka tiko ni sa ciwa oqo na yabaki na kena tubu saka tiko ga na noda veika vakailavo. Sa tubu na nodra vakacakacakataki na lewe ni vanua me vakatautauvatataki ena 20 na yabaki sa oti. Sa tubu tale ga na nodra gagadre na dau ni bisinisi me ra mai vakatubu bisinisi e Viti ka na kauta mai na vurevure ni lavo ena noda vanua. Sa vakadrodroi saka na wai kei na livaliva ena veivanua era vakuwai tu mai vakabalavu. Sa vakarautaki tale ga na veivuke ena tabacakacaka ni bula kei na tabacakacaka ni vuli. Sa levu tale ga na veivakatorocaketaki sa vakayacori tiko ena veiyasai Viti. Oqo na kena ta na gaunisala, tara na wavu kei na kelikeli ni waqa. Na matanitu sa sega tale ga ni vakaduiduitaki ena vuku ni cakacaka ni kena sasagataki ni tubu vakailavo. Sa sega ni saumi na icurucuru ni vuli ena primary kei na secondary. Sa vakarautaki na sikolasivi vei ira na lewe ni vanua taucoko, ia era vakaliuci o ira na cakacaka vakaukauwa me ra rawata na veivuke oqo. Nikua, sa qai levu duadua na gonevuli era sa vuli tu ena univesiti kei na veikoronivuli torocake. Oqo e veivuke saka mai, e vu saka mai na veivuke ni sikolasivi. E sega ni vakaduiduitaki na yavu ni veiqaravi ni sikolasivi. E soli ga ena vuku ni nodra gugumatua na luveda. Na lewe ni vanua taucoko era sa vakadinadinataka ni vinaka ni tubu vakailavo sa yaco tiko na noda vanua. Oqo e okati saka tale ga kina na iTaukei. E maroroi na keda qele ka taqomaki tale ga na noda dodonu na iTaukei me vaka e virikotori ena yavu ni vakavulewa. Sa vakarusai saka tiko na itovo ni rai kei na ivakarau makawa ni nodra vakaliuci tu ga era rawati ira vakataki ira. Oqo sa vakanamata saka na matanitu ena nona tarai cake na lewe ni vanua, vakabibi na dravudravua kei na vakaleqai rawarawa. Sa oti na gauna era dau vakayagataka saka kina na vuqa na qele me iyaragi ni nodra valataka na nodra ile vakapolitiki. Na noqu matanitu e cakacakataka na veika keitou vunautaka ka solia kina na veika e gadrevi me tarai cake saka kina na noda bula vakailavo. Ena yabaki vakailavo oqo, e a solia saka kina na noqu matanitu na uma levu lavo, na uma lavo levu ni vosota, e 10 na milioni na dola me vukea na veivakatorocaketaki ni qele vakaitaukei. Au kauwai saka tiko na vica na yabaki sa oti ni sega ni vakayagataki vinaka saka tiko na ilavo oqo. Na ilavo oqori e sa ta saka kina na gaunisala, veisemati kina na livaliva kei na wai, ka me rawarawa na noda maketetaka na noda dui qele vakavure bisinisi, rawata na bula sautu kei na tiko vinaka, me vaka sa vakayacori saka tiko na Ratou saka na wekaqu mai na Togadravu. Da sa vakavure bisinisi, me da vakasaututaki vakaiyau. Sa qai tiko na noda cakacakataka na bisinisi oqo. Kau sa vakauqeti kemuni na veiliutaki na kena vunautaki na maroroi kei na vakavure bisinisi vinaka. Vei kedatou e Tailevu, au bau vakila na revurevu ni cagi e Winston ena rua na yabaki sa oti. A mai qaravi kina e vica na veivakatorocaketaki me vaka na ta ni gaunisala, vakavou ni veivalevale, na veika vakalivalivataki. Ka sa vakadeitaki na kena veivakatorocaketaki oqo ena nodatou yasana ena loma ni vica na yabaki sa tu e matada. Keitou marau na yacavisausau ni noqu matanitu ni bulataki ena veiqaravi ni veiliutaki vinaka ka bucini kina na dina, na dodonu kei na savasava. Keitou gadreva vakakina me ra kila na lewe ni vanua o Viti taucoko na vinaka ni neitou veiqaravi. Ia na veiliutaki sa oqo e vinakati me vakadewataki saka ga ni vei kedatou na bose ni yasana, me da vakaitavitaki keda saka mai kina. E qori saka, sa i koya qori na yavu sa veivakadeitaki ena ituvaki ni veiqaravi vakamatanitu, ka drodrova sobu yani na veiqaravi ena loma ni yasana kei na noda dui tikina. Vei kemuni saka na lewe ni bose ni yasana, sa i kemuni na inuinui vakaisulutaki ena veivakabauti ka rokovi ni noda veitikina kei na veikoro, ka sa tu vata na kena ibolebole ni veiqaravi ena noqu matanitu. Sa i kemuni na imatai ni veitaratara kei ira na lewe ni vanua, ka ra dau tauri vakasala mai kina ena ulutaga cava ga e veiganiti kei na nodra ivakatataro. Au vakavinavinaka vakalevu ena nomuni veitokoni, vakauasivi ena duidui ni veiqaravi ni vakaitavitaki kemuni kina, me ra tiko vinaka kina na noda lewe ni vanua. Ena veiulutaga cava e mai umani ena veiqaravi ni noda matanitu, me vaka na tiko bulabula, taqomaki kei na maroroi ni noda iyaubula, na vakavure bisinisi se na veivakatorocaketaki, sa i kemuni saka na lewe ni bose oqo na ulu ni veiliutaki. Au a vosa tiko mai na vica na ituvatuva ni noqu matanitu, na vinakati saka tiko na lewe ni matabose saka oqo me muria saka na sala ni veivakatorocaketaki sa vakadavora saka mai na noqu matanitu. Sa bibi saka kina na nomuni kila ka, ka vakadewataka na itukutuku e dina, e savasava, ka vakuai kemuni mai na itukutuku lasu. Da lako laivi saka mai na veitalanoa o keda na iTaukei na Facebook, ena veivakacacani. Ia saka sa sega ni noda itovo. Sega saka tale ga ni itovo ni veiliutaki vakavanua. Na noqu matanitu sa tu vakarau ka vakatudaliga ena veika ni sota kaya, ka sa tu vakarau tale ga ena kena rogoci na domomuni, ka vakauasivi o ira saka na lewe ni vanua o Viti. Da tiko saka na mataka nikua, na mai vakadinadinataka saka tiko na nomuni sa bole saka mai na lewe ni yasana ena kena qaravi saka na noda vanua. Eda veiqaravi vei ira na lewe ni vanua o Viti, eda sega ni veiqaravi ena vukuda yadudua. Au sa vakamasuti keda meda veiqaravi ena yalodina kei na gugumatua vei ira na lewe i Viti eda na rawata na veika eda tatadrataka se sasagataka. Vei kemuni saka na lewe ni bose, au via tukuna saka niu cibi niu gone ni Tailevu, niu kai Tailevu, kei na noqu vanua, ena veika eda sa cavuisausau kina ena nodatou matabose oqo. Na matanitu ka vaka kina keda kece sara ena nodatou yasana lomani. Au sega saka wale ga ni iliuliu ni matanitu vei Tailevu, au liuliu saka ni matanitu e Viti, kau liuliu saka tale ga ni matanitu vei keda kece na lewe ni vanua o Viti. Na noqu kauwai vakaliuliu sega saka tu ga ni tiko vei kedatou i Tailevu. E tarai Naitasiri, Serua, Lomaiviti, Kadavu, ka vaka kina na veiyasana vakaturaga ena noda vanua. Meda cakacaka vata ena kena tarai cake e dua na Viti vinaka. Na noqu matanitu e tara cake tiko e dua na Viti meda liga vata ka domoduataka na veiqaravi ni kena rawati tiko na tiko vinaka ki na bula sautu, ka wasea vakatautauvata na cavuisausau. Oqo e dua saka na lesoni levu ni veiliutaki kau sa rivarivabitaka tiko ni yali tiko ena so. Era sa dui sasagataki nodra ile ga ka sega ni ra via wasea vakatautauvata na vua ni veiqaravi. Meda qaqarauni sara vakavinaka ena veika eda rogoca vei ira na dau ni politiki, me vaka ni sa da vakanamata saka tiko na veidigidigi e tiko saka matada na yabaki oqo. Levu saka na ulutaga makawa ena kau saka mai, ulutaga lasutaki. Ni da qaqarauni saka tiko kina. Dua saka na veitalanoa e vakaleqai keda saka vakalevu ni na kaliraki tani na noda qele vakaitaukei. Na veitalanoa saka e veilasutaki. Na luluqa ni bula vakailavo ni noda vanua. Na veitalanoa saka ni veilasutaki. Sega saka ni dua na itukutuku oqo me yaco vaka kina. Na itukutuku lasu makawa oqo ena vure tale mai ena so na veimatavuvou. Ia era tautauvata kece saka tiko ga. Da qaqarauni saka tiko kina na veitalanoa au vosa saka tiko kina, meda vakaisulutaki keda saka kina na matabose oqo ena veitalanoa me kau laivi na veilasutaki, meda veitalanoa vakadodonu, vakasavasava. Me vaka ni sa da vakanamata tiko yani ena veisiga ni mataka, au sa vakadeitaki keda ena noda tosotoso oqo. Ena tomani saka tiko ga na veiliutaki e a kauta mai na sautu ni noda bula vakailavo. Tadolava saka na veimata ni katuba ena vueta na noda tiko vinaka ena nodatou yasana o Tailevu, me vaka kina na vo ni yasana vakaturaga ena noda vanua. Au vakadeitaki keda ena siga nidaidai ni noqu matanitu ena tomana saka tiko ga na veiqaravi e savasava ka dina. Au via tomana saka tale tiko ga na noqu vakavinavinaka ena veiqaravi vakavanua vakaturaga mai kidavaki saka tiko kina na ivakalesilesi vakamatanitu ena mataka nikua vei kemudou saka na gone turaga rara na kelo. Vinaka saka vakalevu.